Amachiko arenge ororo ka kogocha akobeka egesero, naende nabo oranyore abegete enkuruki, akobeka enkuruki noche buna embe e- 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 oyo na omwambaro. Ero. Enkuruki inche arenge oo, Eh. omwambaro amo na egesena buna ekio obegete eyanga bamura abanto be kauri eke egeke. Ehe. Omwambaro bono eye, nabo okonyora abegete eyanga eywo, ase okomoa kworokia kabisa omonto one omonyene, oyo nere omonyene. Nere tari onde nanyora. Tari onde nachierera nabwate chinsembe agokorutera abwo, Eh. naende orakire tari gokwa tari kwaerera amang'ana, Mm. agokira orakorigereria kabisa ogoteba inse aria oria, oria ore korwa isiko mino mwa aria magega aria nyabungututu, mwakorwa magega. Ng'aki mbuya more nere bori ng'aki eki Omonto oria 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 ore rogoro aria robaga rware ensemo tari buya. Tari ko- ko- ng'aki gose totebi ng'o, eng'ombe yao mosore nkoigwa gekona kobuga buna ngecho ende, gose etuani, etuani yabuga chinsa chinde iga chi etuani igo Naende nabo are gokwana ebinto biria biabete. Eh, akori pi mono ng'a egento ense Enyoni nkorachera buna nonye ense etwa iga, nonye gose nore nore na engoncho, yana kobuga toyeseri nere ring'ana. Ekemoni nkiaminyoka iga Ekemoni kegacha nkiabwate geakire ase ekemoni ore maturogoro. Eh, Ekemo- ekemoni eke ng'aki gekona kobuga ikona kobuga, ebimoni ng'aki bigocha biana kobuga bwono botuko iga nki eke? Wa ogotebia naye bono, oyio na omonto bono omonto oria amang'ana nkoba are abwo, Eh. otakoreti iga bwango, naye ekero kende omorigereria aye, mbuya nokare buya boria aye noe gwacha iga iga. Eh, tokari na ng'encho chinde chiao chiria iga togochi gotiga obo- obo- obochinga boria obwate, nabo are gokani nonya na omonto, are gokani kabisa. Igo naye kware kogenda ase omoragori Onye kore kore omonto eng'encho- omoturumi, Eh, nabo agotebia yaya tori monto Kore buya. omoturutumbi, moturutumbu, mwetweka nkobogeka, gachia ore echenu omanye gocha, Akae. chibwechene omanye gocha. Aye namachiko y'oboragori. Eh, amachiko narenge oo, chibwechene. Igo tindi gocha gokora iga tingwetweka Gochia nkobogeka, ng'ite gose omonto ominto, naende emiaka echi oboragori. Omonyakani ocha yaya agokani. Agokani kabisa okorigereria ote apa, ah aye, ng'aki mbwechogete tore mwetweki nko ng'aki ore iga bono iga, ng'aki keria kiaba ng'a yaya rende nase tiga ah ogakora igo eh, gachia orechena, gachia okanate, ogokanata. Genda ase amasabo. Genda ase amasabo.